Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 20 tarík Marc 2025. Aijjar hóboror surhí. Mogor dáiyor enzam military councilor nicár mabola. ICC dóribar Bormar military USDP-r inkar. UNHCR toiyari Rohingya database Bangladecor hókumotoré dibor. NUG-r hókumotor aros Malaysiare Bormar military zulum rukíbor. Mogor dái toiyari Arkanor modé karónore wafes faibor. WFP ration homanot Borma Bangladecor refugee luksán. ARSA-r gireftaror dúkabazir duar aros. Myanmar Military Councilor torfóttun héndilla Bormatiya 100 billion uore foijjonto kimot asé dé hédun nicá zatiyo sis Yengongor modé dóijje dé híinoré uore héndilla Arkan State-or bútore Mogor torfóttun hátiyar dóijjere dái Rakhine Army-ye mabola iín Malaysia de héndilla Yengong elakar modé nicá zatiyo sis ókkol supply gorí aiyér buli hoi Military Councilor torfóttun Mogor dái Rakhine Army-r uore enzam di aileyó héndilla Mogor dái torfóttun kanuni statement elan goijjé dé íbar modé nicá zatiyo sis iín loi honó Mogor dái taalukot nái buli hoi Mogor dáiye elan goijjé dé híyanor fúañti noya ekkán mabola Mogor dái Rakhine Army-r uore dháli diyena aiyér buli yó héndilla Mogor dáiye elan goijjé dé híyanor fúañti. Ar nicá zatiyo sis iín Yengong de Malaysia de héndilla atarafot decót foóñsaibálla kucíc gorí dé héndilla buthot de héndilla garí só gireftar goijjé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. ICC International Criminal Court-or zimmadar Mister Karim Khanor hókumotor dái miliyóna duniyar bútore insaniyotor hélafor bará zulum gorí accíl dé zibá Filipainor President Duterte-re ICC torfóttun dóriyana íbaré moddima kúli adalotot pec goijjé dé mabola loiyóna. Ar híbar thaimor modé power-ore estemal gorí bekosúr decóitta ókkolore uore maijjé dé héndilla mabola loiyóna ICC torfóttun gireftar gorí aileyó héndilla Bormar bútore Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing-or hókumotor dái miliyóna 2017, 2016, 2012 de héndilla ehónor thaimor modé military-ye insaniyotor hélafor bará zulum gorí aiyér dé mabola loiyóna Bormar military yó ICC torfóttun dóri zaibolla arrest warrant zari goríbar asé buli hoi ICC zimmadaror torfóttun elan goijjé dé mabola híyanore héndilla Bormar hókumotor furan President Thein Sein-or zibá USAID-r zimmadar Kerry-r torfóttun ICC torfóttun dóri zaibo hoódde híyan ekkán héndilla gollot mabola gorí aiyér buli hoi héndilla USDP-r party-ye ICC-r uore enzam di aiyér. Ar military chief-e ehón mabola híyanor uore dhoraileyó sinta gorá noforibó buli hoi USDP-r party zimmadare military-re bol di aiyér. Yián óiye dé USDP report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé dé héndilla Rohingya refugee ókkolor data ókkol héndilla UNHCR torfóttun Bangladecor Election Commissionor dháir hañsé foóñsaiyóna di zaibou buli yó UNHCR torfóttun elan goijjé. Muúmikká aiyér dé Bangladecor razar Prime Minister bút gorí zaibou dé íbar modé héndilla Rohingya ókkole becá-becí héndilla zali torika loiyóna búthar óibolla dé ar búthor mabolar uore pabondi cámil óibou dé héndilla hálot loiyóna database ín Bangladecor Election Commissionor hañsé foóñsai dé óile hon Rohingyaye búthor modé hissá loibolla ar búthor ID card banaibolla kucíc gorí dé héndilla manúic ínoré fúañti fúañti gireftar gorí faribóu dé héndilla hálot loiyóna héndilla database ín Bangladecor Election Commissionor hañsé foóñsaiyóna zaibou buli yó UNHCR torfóttun elan goijjé buli yó héndilla Humayun Kabir zibá Director General National Identity Registration Divisionor zimmadar torfóttun elan goijjé. Héndilla database ín Bangladecor Election Commissionor hañsé foóñsai dé óile Rohingya ókkol muúmikká búthar óibolla kucíc gorí dé héndilla manúicoré dóra zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye dé Dhaka Report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim ASEAN decór sodor hísafe zimma loi aiccé dé mabolar uore Bormar Military Councilor torfóttun decóittar uore insaniyotor hélafor bará dé kún hórabe becá-becí zulum gorí aiyér dé héndilla Bormar military ókkolore Malaysiar torfóttun mana goríyona zulum gorédde híinoré bon goríbolla buli NUG-r hókumotor hottún Malaysiar hókumotor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti yó na. Ehónor thaimor modé Malaysiaye ASEAN decór sóddar hísabe zimma loiyé de híyanor fúañti yó na Bormar bútore mabelaré hól goríbolla buli ASEAN dec 10án miliyóna fañsán corotor uore ham goríbolla hoiyé de híyanor uore muúmikká mur haiyóna gorí zaibolla buli NUG-ye dorhás gorédde híyanor fúañti yó na. NUG-ye hoiyé de hotá híyanor uore Malaysiar torfóttun aijjó honókkan zuab nodede híyanor fúañti yó na. Muúmikká héndilla militariye din bodin plane loi hámla gorédde íbar modé decóitta ókkolor janmal ókkol becá-becí hárizar goiddé híyanor uore duniyat de Malaysiar torfóttun rukíbolla yó aros goijjé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Arakan state-or bútore Mogor dái Rakhine Army-ye kobza goijjé de héndilla cóor ínor bútore muúmikká electricity karenore wafes faibolla buli decóitta ókkole becá-becí kucíc edde aros goijjé de híyanor fúañti yó na. Héndilla ek bosóror uore foijjonto electricity karen no tónor zoriya Arakanor bútore asé de decóitta manúic ókkol hána fina loi dargúa loi héndilla becá-becí mukabela gorá foredde híyanor fúañti yó na. Muúmikká electricity karen fadde óile Arakanor bútore asé de decóitta manúic ókkol aramor hálotot de héndilla becá-becí gac bas ókkol lussal ódde hínoré yó basai faribó de híyanor fúañti yó na. Muúmikká héndilla Mogor dái Rakhine Army-ye Arakan state-ore torki goríbolla de muúmikká karenore faibolla buli decóittar uore muúmikká ham gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó Mogor dái yó elan goijjé de híyanor fúañti yó na. Arakan state-or bútore héndilla ehónor thaimor modé Rohingya ókkol de oinno koum ókkol hána fina loi biyaram loi bicí duk far buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Arakan state loi cúru gorí Borma agagura zibá WFP World Food Program-or daittor hottún mac ibár modé kessú thiañ foicá diyé de ín decóitta ókkole háiloi farilé yó ehónor thaimor modé aibó de April macor modé Borma Bangladec héndilla refugee ókkololla WFP ration homai zaibo de íbar modé Bormá de Bangladecót asé de refugee lla becá-becí lussanor hálotor modé mukabela gorá foribó de híyanor fúañti yó na. Héndilla Bormar bútore larái soledde hálot loi na honó insaniyotor modot no fadde hálotor modé WFP-r torfóttu yó ration homai aiyédde óile hás gorí gura fuain edde burá manúic edde héndilla becá-becí biyaram loi hána fina loi duk faibo de híyanor fúañti yó na. Muúmikká UN-or torfóttu de WFP-r torfóttun ration homai zadde óile becá-becí genocide edde héndilla zulumor alamot de wáci diriccá manúic mori zaibó de héndilla hálotot dehá zadde yíanor uore WFP de UN-or torfóttun Bormá decór bútore asé de manúicolla de Bangladecót asé de refugee lla diya di modot gorí zaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de UN report. Myanmar Arakan state-or bútottin nizor hók azadire faibolla buli becá-becí lamba thaim foijjonto larái ókkol gorí aiyé de zibá Rohingya freedom fighter, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army-r commander in chief edde híbar lamtar modé asé de kessú Rohingya zatir beimani de dúkabazi foronor zoriya Bangladecór hókumotor hátot gireftar óiye de héndilla ARSA dhailla buli decór baire decór bútore asé de Rohingya beggín dua gorí Allah pake hítararé musibottún uddár goríbolla de nizor Arakanor zobinor hókolla buli wafes góror modé aái faribólla buli yó duar aros. Ehónor thaimor modé dec bidecót asé de kessú Rohingya dhaidor ókkol de héndilla zibá Bormar modé asé de NUG-r hókumot de mili na Bormar military council-or fúañti héndilla ICC modé foóñsai di zaibolla buli Bangladecór hókumot loi kucíc gorí ailé yían honó hálotor modé kamiyab ói no faribó. Ehónor thaimor modé nizor góror undure berá haçanor zoriya lussan óiye de híyanor fúañti na héndilla Rohingya zati kessú maincé dúka de beimani gorí héndilla gireftar goráiye ar dórai de híyan ekkán fura Rohingya koumolla lussan de ar perecani óde héndilla ekkán mabala. Ehónor thaimor modé Arakanor modé asé de Rohingyar hálotor uore muúmikká guzori giyé de thaimor modé 10% gorí ailé yó ehónor thaimor modé aró 20% foijjonto gorí Arakanoré sóli rakí nizor hókolla buli mehénnot gorí zaibo buli yó ARSA-r report mutafek zana giyé. Héndilla ARSA-r commander in chief olla dese héndilla Bangladecór hókumotor hottún diyan mabala diyé de ér bútore Ek lombor modde bekanuni Bangladecót goille de mamela, dui lomborot pasport no tónor zoriya mamela híyan honó héddur dhoóñr noóileyo, lekin añárar torfóttun becá beci kucíc gorí, dua gorí, Bangladecór hókumotoré aros gorí, Rohingyar freedom fighter ókkoloré azad gorí eri dibolla buli becá beci zoruri. Kessú Rohingya zatiye ducconi gorí luksan foóñsaibolla kucíc gorí de hítararé yó Allaye hédayet dibolla duar aros. Yián óiye de ARSA report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.